Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Malum Ramazan girdi, yasaklar vesaire. Hala pandemi sürecinin devam edişi derken benim de yoğun bir dönemime denk geldi. Bayağıdır video atamadım ama hemen bu akşam fırsatını bulmuşken sizlere özellikle tam da zamanı gelmişken bahar alerjileri, polenler, bu hapşurmalar, öksürmeler, göz yaşarmaları, kızarmaları, burun akıntıları vesaire. Bunlar için çok güzel, çok bomba bir tarif vereceğim. Çok da basit bir şey ama bunu bir ay uygulayacaksınız arkadaşlar. Hatta bu vereceğim kürü aylık kür olarak yılda 3 kez yapabilirsiniz. Her 3 kez yaptığınızın her seferinde de birer aylık olarak yapacaksınız. Şimdi ihtiyacımız olan şeyi hemen söylüyorum. Keçi boynuzuna ihtiyacımız var arkadaşlar. 5 adet keçi boynuzu şu boyutlarda kırıyorsunuz, kesiyorsunuz arkadaşlar. Ben şöyle 5 taneyi tabağıma kestim. Hemen şimdi ocağa gidiyorum ve yapılışını göstereceğim size. Arkadaşlar ihtiyacımız olan şey 5 adet kesilmiş, parçalanmış keçi boynuzunu hemen şöyle gösteriyorum. Yarım litre suyun içine atıyorsunuz. Yarım litre suyun içinde kaynayacak. Kaynadıktan sonra kısık ateşte en fazla 10 dakika daha kaynatıp ondan sonrasında kapatacağız. Evet sevgili dostlar geldim. Kaynadı. Kaynadıktan sonra hemen altını kıstım. Kısık ateşte şöyle bir 8-10 dakika kadar daha kaynattım. Daha sonrasında süzdüm bir çay bardağına arkadaşlar. Şöyle yakından da göstermek istiyorum sizlere. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bunu çekimdeyim diye hemen süzdüm. Hemen gösteriyorum sıcak şu anda ama sizler bunu soğuk tüketeceksiniz. Bunu arkadaşlar atın buzdolabına. Buzdolabına attıktan sonra sabahları aç karnına sadece bir çay bardağı içeceksiniz. O alerjinin size vermiş olduğu rahatsızlıkları inanın nasıl kestiğini günden güne fark edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar hemen bir şeye değinmek istiyorum. Bu tip kürleri verdiğim zaman bazen işte uzun kürler olabiliyor. Mesela bu da bir aylık bir kür. Bunu bir ay yapmanız gerekiyor. Çok uzun diyenler var. Çok saçma diyenler var. Vesaire gibi söylemlerde bulunanlar var. Arkadaşlar saçma geliyorsa izlemeyin. Yapmayın. Kimseye zorla bir şey yaptırmıyoruz. İşte o insana yaramaz, şu olmaz, bu olmaz diyenler var. Hep söylüyorum. Herkes biraz kendini doktor olacak. Herkes biraz kendini bilecek. Dolayısıyla keçi boynuzuna alerjiniz varsa veya keçi boynuzu sizi rahatsız eden bir besinse, midenize dokunuyorsa vesaire içmeyeceksiniz arkadaşlar o zaman bunu. Bunu midesine dokunmayan, alerjisi olmayan vesaire hastalar yapsınlar. Yani bundan muzdarip olup da başka şikayetleri olmayan, kendisine keçi boynuzu dokunmayan insanlar yapsınlar. Bu kadar basit yani. Hani şunu mu bekliyor insanlar? Nasıl derler? Çok kaba bir tabir olacak belki ama aptala anlatır gibi anlatmak istemiyorum. İnsanlar birazcık olsun herkes kendisini biliyor. Tansiyonu olan biliyor, şekeri olan biliyor vesaire. Bunun içine başka hiçbir şey katmayacaksınız. Şeker dediğimde aklıma geldi. Bal vesaire içine limon hiçbir şey katmıyorsunuz. Sadece keçi boynuzunu kaynatıp içeceksiniz. Bir ay süreyle sabahları aç karnına bir çay bardağı soğuk olarak içeceksiniz arkadaşlar. Bunu ben yarım litre suya 5 adet keçi boynuzu atarak yaptım. Mümkünse sizler de bu şekilde uygulayın, taze taze olmuş olsun. Muhtemelen 2 çay bardağı 3 çay bardağı falan çıkacaktır arkadaşlar. Yani 3 gün gidecektir. 3 gün sonra tazesini yapın hemen. Bir ay süreyle uygulayın. Başka alerjik reaksiyonlarınıza da iyi gelecektir. Ama keçi boynuzuna alerjiniz yok ise tabii ki bu şekilde kullanacaksınız. Başka sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Mutlaka dönemediklerim de var, cevap veremediklerim de var. Çünkü hakikaten ben de bazen çok yoğun oluyorum arkadaşlar. Ve lütfen rica ediyorum yorum yapmış olmak için kimse yorum yapmasın bana. Yani işte yanlış bilgi veriyorsunuz diyenler var, ne bileyim çok saçma bulanlar var. Tabii ki her eleştiriye açığım ama eleştirinin birincisi üslubu çok önemlidir. İkincisi işte bilmeden etmeden der gibi davranıyorsunuz arkadaşlar. Bilmeden etmeden davranmıyorum. Ben bu konularda yıllardır kendimi bildim bileli araştırma yaparım. Takip etmediğim neredeyse hiçbir bitki bilimci kalmamıştır benim. Bununla ilgili okuduğum makalelerin, kitapların inanın sayısı belli değil. O yüzden bilmeden etmeden kimseye bir şey tavsiye etmiyorum. Tavsiye etmiş olmama rağmen bile her seferinde diyorum ki bir rahatsızlığınız varsa
Önce doktor, alternatif tıp yani bitkisel tedaviler ek olabilir sizlere. Ek olarak sizleri rahatlatabilir. Kaldı ki bunları da yine doktorunuza danışmadan veya kafanıza göre kullanmayın diye elimden geldiğince uyarıyorum. Lütfen bu söylediklerimi dikkate alarak yorum yapınız. O yüzden bilmeyen ben değil, siz olmuş oluyorsunuz çünkü böyle bir durumda. Çünkü bilmeden vermiyorum arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar üstüne basa basa söylüyorum. O yüzden şimdi diliyorum ki herkese şifa olsun inşallah. Tam da şu an Nisan ayındayız. Polenler başladı, alerjiler başladı. Ben de bu alerjilere muzdarip bir insanım. Şimdi aynı kürü ben de bir ay boyunca kendime devam edeceğim. Çünkü çok fazla bahar alerjisi yaşıyorum. Benle beraber herkese şifa olsun. Lütfen videolarımı beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka yeni videolarda tekrar bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın. What?